On se elukokemus, pinkevapa ikäpäev või rahu iseendaga, igatahes eri uuringute järgi on meie eakate rahulolu eluga olnud läbi aastate kõrgem Eesti keskmisest. Et rõõm ikka säiliks, arutleti Pirita väärikate huvikoolis sel korral vaimsest tervisest. Väärikad jagasid ka oma vahel häid mõtteid, mis on neid elus edasi kandnud. Minul kaardile, mis mul nagu tagasi tuli, oli siis, et ela ausalt. Et no see pani mõtlema. Ja ma tahtsin kindlasti ja tahan seda öelda, et mina kirjutasin, et mul on väga oluline see, et ole tänulik kõigest, mis elu on sulle pakkunud. Aga mis meie elu üldse viga on? Elu on ju ilus. Ausalt, mina ei näe, mis elul viga peaks olema. Küsitakse, mis sul viga on, et sul midagi viga ei ole. Lõpuni kaitstud ei ole aga keegi. Vaimse tervise muredest esineb eakatel kõige sagedamini depressiooni ning ärevust. Seda muidugi vähem kui noortel. Näiteks mulluse inimarengu aruande järgi on kuni 34-aastastest täiskasvanutest Eestist 44% depressiooni risk. 65-84-aastaste seas on depressiooni tunnused 19%. Eakad ei taha ka vaimseid muresid sageli tunnistada, pigem kipuvad nad olema siis lihtsalt rohkem väsinud, isoleeritud või muretsevad liigselt. Kui vanemal inimesel on ka ärevus, tal on tunne, et ta ei saa mingi asjaga hakkama, ta võiks ikkagi selle barjääri endas ületada ja lähedastel ütelda. Et nagu tänasest seminaarist tuli ka välja, et siin vanemad inimesed rääkisid, et bussis ei anta istet. Ja kohe ütlesid teised vanemad inimesed, aga kas te küsisite? Ja kui öeldi, et kas te küsite istet, siis kõik inimesed hea meelega annavad istet. Ühiseid mõtteid Pirita väärikate huvikoolis jagatakse uuesti 16. veebruaril. Siis on teemaks kunst ja ajalugu ning vestlust veab Jüri Kuuskemaa.